Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Rowena a dinan inlanad ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, agtallo a tawenkamin nga agnanaed ditoy probinsia. Naggapukami idiay Manila, no sadino, idiay ti nagam-ammoanmi ken ni lakayko. Idiaykami metten a nagkasar ken naaddaan iti maysa nga anak. Napintas ti biagmi idiay Manila, ta mayat ti trabaho ni lakayko. Ngem iti nakaro a panagbabaina, nadadael ti amin." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Rowena ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Tallo gayamen a tawen nga agnanaedkayo ditoy probinsia, Rowena. Wen, Beth. Apay, dimo aya ammo? Awan met ngamin komunikasionta. No saanta pay a nagkita idiay palengke, diak pay ammo a nabayagkayon ditoy probinsia. Wen ngarud. Ket, kumustakan? Ay na, teacher latta a. Ditoyakon nga ag-retire. Adda gayamen high school ditoy lugartayo. Wen, ket dita ti pagisursuroak. Sika ngay? Kastoy, plain housewife lattan. Saan a bale, ta napintas ti trabaho ni lakaymo. Engineer ngamin. Isu a nalaka laeng a makabirok iti trabahona. Ay, wen a, no kakasta a propesion, kompania ti mangbirok kadakuada. Ay, wen gayam, madamagko man. Apay nga immaykayo ditoy probinsia? Simple la ngamin ti panagbiag ditoy. Ken presko ti angin. Oh? Dayta laeng ti rason. Nagrabaw metten a rason dayta. Ket, ania koma ngay pay ti sabali a rason? Ala, saan a bale. Ammokon ti balayyo. Kanayonakto nga umay pumasiar. Wen, addaak latta ditoy. Agyamanak iti impameriendam a cake, a. Sika kadi ti nag-bake? Wen a, imbag la nga adda met ar-aramidek. Ay na, nalaingka gayam nga ag-bake. Mabalinka nga ag-business. O, sige a, innakon. Mike, immay ni Beth itay ditoy balay. Malagipmo kadi pay diay ka-batch-ko iti high school a kunak a best friend-ko? Ha? Sadino ti napanan diay kasarsaritak? Nakatugaw laeng met itay ditoy kusina. Mike! Ayanmo? Mike! Ne, adda kasarsaritana iti cellphone-na idiay ruar. Sige, wen. Ne, wen. Mayat pay ti kakatawaanna. Wen, kunak lang. Umasidegak man kenkuana. O, sige. Bye. Mike? Asino ti kasarsaritam iti cellphone-mo? Ti boss-ko. Nakalutokan? Madamaak nga agsasao itay. Ngem, awanka met gayamen iti pagtugtugawam. Immawag ngarud ti boss-ko. Alangan met a diak sungbatan. Ala, intan idiay kusina. Ta tulonganka nga agluto. Ha? Ne, awan ni Mike ditoy abayko. Rimmuar man ngatan. Ituloyko ketdi ti maturog. Ay, napan la siguro immisbo. Kape laeng ti isaganam, ta diak kayat a mangan. Oh, apay? Adda pangpanganam idiay opisinayo? Adda kantin idiay. Saanmo a kayat ti lutuek? Adda aya met imbagak a kasta. Saanka man nga agsao iti kasta. Naumaka siguron iti lutlutuek. Ibagam a, tapno aglutoak iti sabali. Saanak a nauma. Nabsogak la ngamin. Ay, wen gayam, sadino ti nagturogam idi rabii? Ania a sadino? Naturogak met idiay siledta, a. Nakariingak, ket awanka. Idi pumarbangonen a mariingak, awanka latta. Ket rimmuarak ngarud. Napanak imminum iti danum. Ammom metten, kasta ti ar-aramidek. Oh, adtoy ti kapem. Agkapekan ta innak riingen diay anakta. Ta parubbuatek metten a mapan agiskuela. Addaak ditoy ruar ti opisinayo. Ne, ania ti ar-aramidem dita? Ket umayka balonan a. Manganakon ditoy kantin. Addaakon. Awitkon toy kanem. Ay, awan la dika ar-aramiden a kunak. Sumrekka. Ibagam idiay security guard dita. O sige. Bye. Good afternoon, ma'am. Sir, misisnak ni Mike. Umayko koma balonan. Ay, wen a, ma'am. Itayka pay a nakatakder dita sangoanan ti opisina. Inawagak pay ngamin ni lakayko. Sige, ma'am. Umunegkayo. Idiay igid ti office ni Sir Mike. Agyamanak, sir. Saanen a masapul nga umaynak pay ibalonan. Isu pay a pagtaktakam. Kayatka ngarud a sorpresaen. Ngem, saankansa met a naragsak a binalonanka. Wen a, ta diak kayat a mabannogka. Mike? Ay, adda gayam bisitam? Wen. Ni misisko. Ni Rowena. Hello? Isu ti secretary, ni Charlotte. Hi. Umayko koma ited dagitoy papeles a pirmaam. Okay? Agsubliak inton madamdama. Oh. Mike, kasdiay kadi no awagannaka ti sekretarim? Mike, a kasla close kayo nga aggayyem laeng? Ti la madmadlawmo. Aramidem mansa manen ti diak kayat. Pangngaasim. Addata ditoy opisina. Saanka koma met nga agiskandalo ditoy. Agis-iskandaloak kadi? Agawidkan. Manganak inton madamdama. Agawidkan. Pangngaasim, Rowena. Agawidkan. Agawidkayo kadin, ma'am? Wen, sir. Adda koma ibagak kenka no mabalin. Oh, ania dayta, ma'am? Itedko kenka ti cellphone number ko, ket alaek met ti number mo. Ha? Ta apay, ma'am? Siputam koma ti garaw ni lakayko. Ni Sir Mike? Wen, amangan no agbabbabai manen. Adda ngamin ugalina a kasta. Ammom met siguro dayta, sir. Adda la nangngegko nga istoria idi, ma'am. Pudno kadi a babaero ni Sir Mike? Isu ti nakaikkatanna iti sigud a kompaniada idiay Manila. Dandani indarum diay asawa diay babaina. Ket tapno mayadayokami iti nakaro a pannakaibabain, inyadayok ni lakayko. Isu nga addakami ita ditoy probinsia. Ah, kasta gayam, ma'am. O sige, ipakaammok kenka no adda madlawko a babai ni Sir Mike. Agyamanak, sir. Kasangsangpetmo laeng, pumanawka manen? Adda laeng ipaaramid kaniak ni sir. Nagadu a pagpaaramidanna. Sika pay met a naasawaan? Makadlawakon kenka, a, Rowena. Apay kadi a kastaka? Pagsussuspetsaannak sa manen. Wen, gapu ta narigaten ti agtalek kenka. Kunak metten kenka, insardengkon ti agbabai. Saanka kadi a makaaw-awat? Insardengmon? Diay sekretarim a nagkiting ti paldana, a no awagannaka, Mike, a kasla nakaasawa? Panawanka man laengen. Awan serserbi ti ibagbagam. Sadino ti papanam? Mapanak iti opisina. Ti awanan bain a lalaki. Sir, Pudno kadi a napan dita office-yo ni sir-mo a Mike? Saan met, ma'am. Nakarikep ti opisina iti kastoy nga oras. Apay koma nga umay ditoy? Kasta ngamin ti kunana. Awan met, ma'am. Dakami laeng iti kaduak a guard a naka-duty ti adda ditoy office. Inulbodannak manen ti asawak. Ngem adda madlawko, ma'am. Tunggal pangaldaw, rummuarda ken ni Ma'am Charlotte. Ti sekretarina? Wen, ma'am. Sadino ti papapananda, sir? Diak ammo, ma'am. Ngamin, maysa oras nga awanda. Siguro, manganda iti ruar. Saan a dita kantin ti pangpangananda? Saan met, ma'am. Kanayonda ngamin a rummuar. Duduada laeng. Kasta kadi, sir? Agyamanak iti imbagam. Beth, adda gayam kotsem. Wen, kukua ni lakayko dayta idi. Ngem gapu ta nakagatang iti baro, intednan kaniak. Imbagka pay. Ay na, nagrigat ti awan luganna no mapanka agisuro, ania. Malaksid a nangina ti pamasahe, pasaray awan mauray a pagluganan. Mabalin kadi a paglugananta dayta kotsem? Ay, ket mabalin a. Sadino ti kayatmo a papananta? Surotentanto ni lakayko. Ah? Ta apay? Diak pay ngamin naistorya kenka ket. Ti ania? Diay damdamagem kaniak idi, no apay a pimmanawkami idiay Manila. Ay na, diak mamati iti imbagam. Apresko ti angin ken simple ti panagbiag ditoy probinsia. Mamatiak nga adda naun-uneg a rason. Kinapudnona, babaero ni lakayko. Isu nga impanawko idiay siudad. Ania? Isu ti nakaikkatanna iti trabahona idiay. Ay, unayen. Ay, dayta ket ngamin ta nakiasawaka iti guapo. Ket panagkunak, ar-aramidenna manen. Isu nga addanto ti maysa nga aldaw a surotenta tapno mapaneknekak ti suspetsak. O sige, ibagamto latta kaniak no kaano. Hello, sir. Ania kadi ti ibagam kaniak? Saan a simrek ni Sir Mike ita nga aldaw. Uray ti sekretarina, ma'am. Ania? Nakalibda kano a dua. Agsakit kano ni Ma'am Charlotte. Ngem diak mamati. Sige. Agyamanak iti dayta nga impormasion nga imbagam, sir. Iti dayta a hotel ti kanayonda a pag-check-inan. Kasano a naammuam dayta? Adu ti nagdamdamagak a tattao. Nagdamagak, uray kadagiti staff dita a hotel. Unay met ni lakaymon? Isu dayta ti luganna. Dayta puraw? Wen. Simrekda met nga agpayso dita hotel. Adda kaduana a babai, saan kadi? Wen, nakatugaw idiay sangoanan, atiddog ti buokna. Isu dayta diay sekretarina. Kasla ubing pay met. Talaga a babaero dayta nga asawak. Sige, surotem ida. Urayennak ditoy, ha? Wen, agan-annadka, ha? Naaddaanta met laeng iti oras a makapagmaymaysa, darling. Wen, darling. Oh, amangan no isu dayta diay in-order-ta nga arak. Innak lukatan. Awananka iti bain! Rowena! Ania ti ar-aramidem ditoy? Babaeroka a talaga! Sumardengkan, Rowena! Asawaem dayta a babai, Mike! Saanak a basta babai! Siak ti asawa ni Mike! Husto daytan, Rowena! Idarumkayo! Idarumkayo a dua! Tatang, inawagankayo, ta ammuek ti kapanunotanyo. Isinak ni Mike, Gapu ta nagbabai manen. Ala, adda kenka amin a pangngeddeng, Rowena. Tatang. Kanayonnaka a guliban ti asawam. Saan a maasian kenka. Awan ti nasayaat a pagbanagan ti pamiliayo no kastana latta. Tatang. Ala, adda amin kenka a pangngeddeng. No saanmon a maanusan, adda kenka dayta no agsinakayon. Umaykayon agnaed ditoy lugartayo. Itugotmo dagiti annakmo. Sige, Tatang. Panunotek a naimbag ti imbagayo. Ala ngarud, kasta pay, umawagakto manen, Tatang. Bye. Mariribukanak. Isinak san nga agpayso ni Mike. Nasayaat a simmangpetkan, Rowena. Itay pay nga inur-urayka. Impatannak. Dinak sagsagiden. Rowena, agsaritata koma. Agparintumengak ditoy sangoanam tapno pakawanennak laeng. Pakawanennak koma. Namin-anokan a nagbasol kaniak, Mike. Wen, nakabasolak kenka. Ket ikarik, diakon uliten pay. Pakawanennak koma. Tumakderka dita. Dimo serraan ti pagnaak. Saanka koman nga agdarum, Rowena. Diakon uliten ti agbabai. Immakartan iti lugar, ngem nagbabaika latta. Aniat klasem nga asawa, Mike? Rowena, pakawanennak koma. Naamirisko nga uray agakar-akartayo iti lugar a pagyanan, agbabaika latta. Dimo latta kayat a sardengan dayta nga aramidmo. Kasta unay ti panagpakawan ni Mike, Mr. Lonely, ngem napukawen ti talekko kenkuana. Tunggal rummuar, pampanunotek a mapan manen agbabai. Ket gapu iti namin-ano a panagbasolna kaniak, kasla kayatko metten ti makikamalala tapno maipariknak kenkuana ti saem ti ar-aramidenna. Toy pagayammo, Rowena. Pagayam Rowena, maawatak a nasakit ti ar-aramiden ti asawam, ngem saan a nasayaat dayta pampanunotem. Dakes dayta ti makikamalala. Tay kunada ngaruden, saanmo a maikorektar ti maysa a kammali babaen iti panagaramidmo iti maysa pay a kammali. Nasaysayaat nga agsaritakayo ken ni lakaymo. Ibagam dagiti sakit ti nakemmo kenkuana, ket sapay la koma ta maurnos ti amin para iti pamiliayo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Rowena a dinan inlanad ti address-na. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.